Ҫулсерен пирӗн республикӑра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем «Анлӑ Атӑл яшлӑхӗ» фестиваль-конференцие хутшӑнаҫҫӗ. 23-мӗш хут иртекен ӑслӑлӑхпа пултарулӑх конкурсне кӑҫал 408 ӗҫ тӑратнӑ. Финала вара чи тивӗҫлисем ҫеҫ лекме пултарчӗҫ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Пуҫласа «Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ» фестиваль-конференци пирӗн республикӑра 22 ҫул каялла иртнӗ. Вӑл вӑхӑтра ӑслӑлӑхпа пултарулӑх ӑмӑртӑвне 500 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫулсерен конференцин ячӗ-сумӗ те, унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пынӑ. Финала кӑҫал 270 ытла ӗҫ лекме пултарнӑ. Чӑваш Ен студенчӗсемсӗр пуҫне хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене кӑҫал Киров, Чулхула тата Оренбург тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем тӑратнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева конференцие хутшӑнакансене ӑнӑҫу суннӑ май хӑй те пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чухне асӑннӑ фестивале хутшӑннине пӗлтерчӗ. Пурӑна киле кирех епле тытӑмра ӗҫлес пулсан та питӗ кирлӗ япала ку терӗ. Хими, электротехника, машиностроени, экономика, культура, журналистика пурӗ конференцире 12 енӗпе 39 секци ӗҫлерӗ. Вӗсенче наукӑпа кӑсӑкланакан ҫивӗч ӑслӑ, хастар ҫамрӑксем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Сӑр чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ секци кӑҫал кӗртнӗ ҫӗнӗлӗх. Анастасия Кочеткова Шупашкара Улатӑртан ҫитнӗ. Технологи колледжӗнче ӑс пухаканскер ахальтен ку секцие суйламарӑм тет. Унӑн кукамӑшӗ те, ытти тӑванӗсем те Сӑр чиккине чавнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Хӑйӗн тӗпчев ӗҫне вӑл аса илӳсене те, архив докуменчӗсене те кӗртнӗ. «Анлӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ» фестивальте журналистика секцийӗ кашни ҫулах ӗҫлет. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх хутшӑнакансем те нумайланса пыраҫҫӗ. Докладсем те ҫулсерен кӑсӑклӑрах. Хамӑн ӗҫре Чӑваш Республикинчи СМИсенчи сывлӑхпа ҫыхӑннӑ кӑларӑмсене тишкеретӗп. Эпӗ ыттисене сывлӑха упрама хистесшӗн, мӗншӗн тесен ҫак тема хальхи лару-тӑрура питӗ пӗлтерӗшлӗ. Лауреат ятне, паллах, пурте тивӗҫеймеҫҫӗ, ҫапах та фестивале хутшӑнни пуласлӑхра пулӑшасси пирки иккӗленӳ ҫук. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.